Masalah perang kalah atau menang. Kenapa? Mama, asal mama ngerti aja. Asal mama ngerti. Percuma jadi koboi, berapa tahun jadi koboi? Perang aja kalah. Lah dari koboi lu tadi jadi koboi lu. Lagi repot amat. Gua sih bukan mikirin soal kalah menangnya, Mama. Mama malu punya laki koboi, perang kalah, Mama malu. Hah? Malu. Malu. Malu kenapa punya laki koboi? Habis perang aja kalah, punya peluru, punya pistol kalah. Ini pistol emang. Tol pistol-pistolan lu. Lumayan. Kalau papa mati. Ini yang bapak pikirin. Ya, berarti udah ajalnya. Bukan begitu, Mama. Ya salah. Kalau papa mati ini, Mama kan dia. Kenapa? Sedih papa jadinya. Kalau udah ajal sih di mana aja mati. Yang papa pikirin Mama. Ya kenapa, Mama? Kenapa? Ntar kalau papa mati kan Mama digandeng sama orang-orang. Kalau jatuh, aduh, tenang kuda. Iya malu sama kuda tuh, malu. Bukan malu. Bukan begitu, Mama. Jadi bingung papa sebetulnya. Papa udah baru-baru orang Indian. Terus? Mana Indiannya cewek lagi. Ih, Indian cewek kalah. Ih. Ya kalah namanya papa. Kenapa? Yang sama Indian perempuan ya kalah. Ih, tiba ngedor doang, ngedor gitu. Ada pelurunya masa nggak bisa sih? Ih, ngedor duluan gini. Dia pelurunya keluar duluan, susah jadinya. Ih, udah deh, berhenti aja deh jadi koboi deh, berhenti, berhenti, malu nih sama topi, malu nih, malu. Marah-marah tuh ingin cakep aja gue bingung. Mama nih siang malam berdoa terus buat papa. Papa ngedoain supaya menang. Iya. Tapi nyatanya yang kalah. Iya, kenapa? Bingung. Pagi, siang, malam sujud doa untuk papa. Tapi kalau papa mati, kan mama digonol orang, itu yang papa bingung. Ya kenapa kalau papa mati udah aja. Ya mama kalau ada jodoh ya mama kawin lagi. Nah, apalagi begitu deh, gila lu. Ya bis ntar siapa yang kasih makan? Kalau begitu lu udah punya cita-cita lu yang baru mati. Ya kalau jodoh. Kalau jodoh kalau nggak dicari juga. Ya, kalau jodoh ya kawin, mama jodoh. Jangan begitu mama, itu namanya udah direncanain. Ya, elah. Selalu jadinya. Itu. Berapa menit ini udah belum kan? Apaan? Lu. Ngapain berapa menit? Lu lah. Ngapain? Ini ngopi ke apa ke keluar apa ke mau gue. Ngapain? Gimana? Gimana rumahnya? Ini duluan. Capek banget kok gue pedok. Gimana sih? Assalamualaikum. Salam. Coba kok gue assalamualaikum. Emang kalau ngobain ngapain? Halo, FBBD, begitu tolong hidup lagi. Siapa ada apa lagi nih? Assalamualaikum. Lagi lu ada lagi lu. Ini kenapa? Gini ketembak emang enggak sih? Apa bukan bang? Tangan apa bang? Kalau ginian dong. Ini di gap, di gap. Gip kayak orang-orang itu yang masuk rumah sakit. Ini. Kakinya nih, kakinya nih sakit dia. Ketembak kakinya kali. Ketembak kakinya enggak? Hah? Ketembak juga nih. Kegencet dikit. Kegencet apaan? Lagi naik kuda bang jatuh. Ini gua. Apaan? Dia ngomong apaan? Lu nyalain lu laki lah berjuang. Lah emang iya dia perang kan ikut situ. Ya, tapi itu kakinya kegencet. Iya Gua dia mesti ketembak. Hah? Gua bukan keliman ya. Harusnya lu tanggung jawab berdua. Iya dong. Kalau enggak gara-gara lu gua diajak sama lu. Nih, enggak begini tangan gua. Ya kenapa diajak ikut? Sekarang bagaimana kita nih? Kalau begini ya. Gua mau ngomong apa? Gimana sih tua bangka susah banget Gua teman ya. mau ngomong apa gua? Nggak tahu. Kalau bos kita tahu, Ya makanya gua juga lagi mikirin perang kita kalah. Lagian dia tua bangka perang pakai kalah lagi. gua bukan kalah, Apa? lari. Ya sama. Jadi belum ditembak udah lari. Dua dulu gua lari. Lah ini udah sengkok duluan kakinya. Lo kejepit lu katanya. Siapa yang jepit dia? Udah peot Lo begini. udah begitu begini aja orang. Ini mana? Bos kita udah datang. Ya belum, gua lagi mikirin nih, Freddy. Jangan pakai mikirin, John. Ya, ini Freddy. Iya. Kalau jangan pakai mikirin apa-apa, John. Pokoknya asal bos kita tahu bahwa kita pernah kalah, bisa diomslah kita. Omslah, apa sih omslah? Omslah apa? Hah? Saya nanya. Ngomong aja. Omslah apa omslah? Kalau umpama diberhentiin bagaimana? Ya di omslah. Iya, sama. Umpama kita diberhentiin jadi koboi, jadi apa kita? Jadi apa coba kita? Ayo, kalau berhenti di koboi jadi apa? Motor buntung aja bang. Wah, nggak enak. Hah, apa? Apa? Motor buntung. Betul betul apa? Dagang angsongan. Ini istri kamu. Kenapa? Ini juga istrinya dia. Iya. Saya kan suruh perang, Iya kenapa? ya kan? Bukan suruh bawa-bawa istri. Istri tinggal di rumah, berdoa supaya menang. Masa kalah? Maksudnya, gua datang ke rumah dia, gua minta diobatin tangan gua bagaimana caranya. Emang lu sakit tangan lu ketembak? Hah? Ketembak? Nggak ngapain. Ngapain kita diobatin, bego? Ya senjata gue leklok. Kepanasan itu dia memuai. Saya punya kemanjuran, jangankan orang Indianya. Lihat senjata saya. Tuh, contoh tuh. Enggak, emang tadi jatuh patah. Kirain kuat. Jatuh gua mah. Sekarang begini, Ya. kalau emang suaminya kalah perang, istrinya harus ikut berjuang. Boleh nggak apa-apa. Berani korban? Berani. Benar. Udah abang di rumah masak aja dah. Saya ikut perang. Iya mendingan masak. Siapa? Saya. Iya. Nyambelnya gua nggak bisa nyambelnya. Ya tinggal ulek gitu mah nggak bisa. Apa lagi? Apa lagi? Ah, koboi yang udah takut. Kalau koboi digigit, Ya apa-apa harus berani dong. nah sekarang bisanya saya sebagai Indian musuh menghadapi seorang perempuan. Bagaimana reaksi perempuan terhadap anu Indian? Coba Ayo, gimana? apa? Bagaimana? Coba. Hei koboi, saya tembak. Terus apa katanya perempuan ini perempuan? Apa jawabnya koboi? Bini-bininya lu. Bini gua kali, ngomongnya Nah, ini misalnya gue Indian menembak dia bini lu. Jangan Apanya yang mau dong. ditembak? Hah? Apanya yang mau ditembak? Lu jangan ngeliatin aja dong. Ya, gua curiga lama-lama sama lu. Ini buat paribasa, bego. Paling bahasa sih paling bahasa. Besok bini gua mau ditembak. Coba, hadapin. Saya akan tembak. Yang ditembak apa? Tuh, ya kan? Nanya sama gua nanya aja. Oh, nanya ke situ. Jangan nanya sama dia. Ini perempuan bagus, kreatif. Saya nggak tega karena dia cakep. Coba yang ini. Coba deh. Hai. Nih, gue tembak kagak lu digarap kuda lu. Mau kemana? Mau ke warung. Mau ke warung. Lagi kan? Bener emang. Ya bener dong, saya tanya. Nanyanya di mana? Mau kemana nanyanya? Iya, Bener. mau gue yang nanya salah itu. Iya. Hei, Apa? mau ke warung? Warung. Warung. Gue ngirim rokok. Ya, Indian begitu. Hei, jangan bergerak. Gantian. Gue jadi dia enggak. Coba lu jalan lu jadi Indian. Gue janji, gue ditembak nggak mau nih gue mah. Hah? Lah musuh. Lah musuh-musuhan mas, gue kalau mati lah. Lah, enggak apa-apa namanya juga Nih, latihan. nih. Ini mah udah letoy. Jadi, Biar galak, coba biar galak. Iya, jelas dong. Ngomongnya bego. Ya, siap. Namanya David. Eh, nama siapa? Ya, gila. Gua ketawa kemarin gigi gua nggak balik lagi. Ah, bener. Anda seorang gadis, jangan coba-coba Apa lo coba? Dulu. Melarang perjalanan saya. Oh tentu, karena ini udah tidak boleh dilewatin. Nah, Tuh, ini berbarisan. Ayo. Come here, come here. Tuh, come here, come here. Mau mati apa mau hidup? Nah, ayo. Loh, ayo. Mati apa Yang mau hidup? jawabnya bingung dong. Mau mati apa mau hidup? Saya berjanji, hidup mau, hidup mau. Eh, hidup mau, mati mau. Gua kagak ada mati mah. Siapa yang mau mati? Anak gua banyak banget. Iya, ini berbahasa, buat berbahasa. Peribahasa, peribahasa, peribahasa. Nih, lihat ini. Coba. Terus, Terus, mau apa Anda? bawa apaan gitu? Ya ada. Anda jorok. Ini udah nih. Wah. Komandan masih itu pimpinan kita itu. Eh, coba ini dia orang begini. Wah, Faisal begini. Ya ampun. Ini nembak di mana? Jago juga dia, jago. Ya itu Jago si jago ini gua nggak beli lagi nih habis. Faisal apa letoy begini lihat. Ini pistol tabrakan. Pistol tabrakan sama pistol jadi begini. Kebentuk giginya tadi. Emang gigi gua jarok. Berarti ini bini lu bagus. Masa lu kalah sama bini? Ada perempuan yang perang. Nih contohnya. Coba contoh lagi. Kuda kesayangan gua. Dari berapa apa kuda yang gua kasih sama lu ternyata habis. Untung kuda gua bagus. Emang mau lihat ini? Pinjam. Coba kalau tidak ada dia, jangan kita semua usah ada korban. Iya. Lu sekarang mulai hari jadi koboi boleh. Tapi nggak boleh naik kuda ini. Nah, Kenapa? Kenapa? Mendingan juga lu naik kuda lumping. kalau naik kuda lumping, kemudian kita pergi taman mini, ngamen.